Ya, chang mai crossing. Ya, chang mai ya. Ko bra. Recording chacha pasang kapsa. Recording yang chang mai ya. Record chang kap se kulim na. Goal of the domestic goal of the losing. Honsang, yang chang mai. Ku bre. Oh ya, ada ku ya bang itu. With that, Wawat Kengkang FC is leading this match with 1 goal to nil. Mante su.